Aini ba kuuma Meru ni bameneretie wirane bwa uria wari gavana wa Meru, ari kuuga akaejana 100,000 kiri uria ukomba kumwinira rwimbo rwa kumeneria aregani bawe ba gisiasa. Aini baa baugite iu ni nteto cia utheri na guti we uri na wendi bwa kwina rwimbo ruu. Baugite kagita ka wathani bwawe, mwini aki uria wari akui na gavana ni mukuru wawe, nwe Murega Baichu, na nwe ubatere kwina akanenkerwa mbecha iu. Ni batarite kinya aini ba kuuma Ikamba, bakibeera bamenyere niuntu kinya baina batiri wa mbecha iria ikwirirwa. Na tukwenda kumenya uria asanii ba kuuma kaunti ya Meru benderete gucitaniria kenda kwona ciringi 100,000 kuuma kiri gavana wa bathatu Bikaira Mwangaza, itwitire kiri mutandao jwa Facebook kuguriaguria. Na twenderete na shughuli ya kuguriaguria, na ikirikano ikiumia kimwe kithiri, kwina gintu kimwe gitukuciririe metho, gintu giki nakio itwonere uti musanii kinya umwe na riitwa kana igweta kuuma kaunti ya Meru uraicumbura gwita rwimbo ruru, na nontu nandi tukaria namba cia babaingi, twabaringira thimu twaboria niki batikwenda kwinira Mwangaza, na babaingi ibatucokerie batwira uju. These are not things to be taken seriously by the creative industry. Nontu they are not very honest. Nontu ri, ari na instruments cia power. We never had such public declarations about anything. Ngaciuria ukethira tuna fikiri, na tugomba gwitira muntu umwe 100,000 kana inya antu bairi kana inya twi bathatu, na riria ukari unenene, utiwitira asanii project. We msanii uria ukwona e msanii o maana Kawira Mwangaza, na ukari Murega Baichu. Uteta Mayuda, uteta Saf, uteta Laing'o, uteta Promise, uteta Nati Mwalimu, Uteta Man Kenyua, uteta Singwele, uteta Christine Nadi, uteta, yani, uteta Kamano. 1,000 i mbeca, na utiga uticienda, but nugwona uti competition uria uri expectite antu maybe bena thina inyingi beete kumatukira. So from now onset, uririkane mantu yaku, yaria ubwithagia yo ntumbiri, uria yo nau ntumbiri, na ureke na Meru yonthe igwatanire i amwe. Gavana wa bathatu Bibi Faith Kawira Mwangaza, Jumamosi ya kiumia kithiru natumiririe rwa musanii uria ukethirwa akimutungira rwimbo rwa kwona uria anyamaritue, riria ari utongeriene, na inya kuumara, akethirwa akimunenkera ciringi 100,000, na inya nkuruki acoke amugwate ugeni kwawe nturene ya Kamuketha, nyombene ya Cienda, kenda bombokenanira. Ona aini ba Meru tu, inya aini baria bena riitwa batikuina. Ii. Nontu kau iita riawe ngavana, atari a bata na aini ba Meru. Kawira ukiija gwita ukaromba ngugi. Ukauga ukaromba ngugi ekuina kauntine kwina ini kiatho. Kawira akwira muini e tayari. Na muini uria e tayari Murega Baichu. Na noe Kawira etikitie noe muini na noe etikitie inya thaa ii. Ii. Gintu kingi kia mwanya nakio tujire kwona kuma kiri page ya Facebook ya Mwangaza, kwina asanii babangi ba kuma rutere rwa Mbeere, na inya bangi kuma rutere rwa Ikamba, na tukwaraniria bamwe, ibatwirire uju. Na wasanii wale wana complain, wanasema kwamba kwa nini niliimba? Wao wana sauti, si waimbe? Biblia inasema kwamba kipaji chako kitakufungulia njia. Hakuna vile kipawa changu kinaweza nifungulia njia kufika kwa Kawira Mwangaza kama sitamwimbia. Alafu aache kusema ati mimi si Mmeru, maana hili si swala la Meru. Sisi we are in one Kenya. Ni kama msanii wa Meru akuje aimbie gavana wangu Malombe, sita complain. Ako na haki. So, huwezi niambia kuna msanii top na alisikia hiyo swala la mama na hakuimba. Huyo ni mtu anachukia mama. Aini bekamba uti, batikumenya Kawira. Na Kawira atibarea. Kawira atirea. Kawira gintu kirakuwiria i giciaca kiawe, yaani mantu ja kumakia antu, sijui aonania bura, yaani kwi gintu gitawa ri cloud chaser. Ii. Romba ria urumwe nario kuma kiri asanii bonthe ba kuma kaunti ya Meru baria twaranirie abo kiri gavana wa kagitene kaka bwana Isaac Mutuma M'Ethingia, na ati bakethirwa bagiutatirwa kana kwonwa mugongo, untu buria bakwa thirikari riu marire Mwangaza, ijwira bonaia. Na unia nkwira thirikari ii ikwe thaa ii, ni itwolelie batwi asanii. O uria department ya urimi yolela, so batwika arimi bakuewa mbeu, inya batu twi asanii twolelwe. Challenge iria tumba kwejana in any people who are in power is, art is very powerful. Tukomba kumitumira for change, igateja mugongo junthe. Mantu ja kureta irundu bio tucokie nyuma na Misiri, na ika tukwona twitite Canaan, tutubienda Meru County. Kureta mantu a mpathu, witia ndwimbo ikwonania kwi bo bakurira na tutikurira. Yaani kwa kwenda utu implantira kirundu githuku. Kiu turikikemea tukuga kicindwe. Gavana wetu Mutuma Ntwethingia nukwona bu tukuthithirua matharau. Msanii nokirwa. Msanii nethire ena heshima nontu ukethira msanii nokari na heshima. Tutitwa ndwene cia ujinga cia kuitukurira. Nkiripotera Ntoshoro TV Weekend, kuma aja king'inang'inene kiria kia mucii Nairobi, mbita Boniface Mongera.